Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ ve, maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve naˉ, hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ haꞈ lu diˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tawˇ tcuhˆ lonˉ hk'a lehꞈ te leh, teˇ hk'awꞈ k'o teˇ ceuˬ hk'e te hpawnˬ henˇ yuˬ ve chi, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ maˇ heˆ k'o maˇ maˇ cuˬ la-oˬ ve hehˉ le miˬguiˬ hk'oˆ. Awˬ lawn k'o, hkiˇ miˬ la leh hpuˇ hpiˇ toˇ tehˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, gaiˬ ga naˆ maˇ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pehˬ tawˆ e ve teˇ hpaˍ maˇ la ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to gaˬ jaw ve Malaysia mvuhˇmiˬ, Singapore mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, chi hk'e te chehˇ ve maˇ moˍ naˉ chi a shaˆ awˬ hk'aw ceh tiˉ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ le, uˉ yawˇ baˆ hk'e k'o maˇ cuˬ taˍ-oˬ. Shaˍ leh kaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ-oˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve hpawnˬ henˇ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi a nyi le. A nyi hk'awꞈ k'o hk'e ngaˬ hui daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ, oˇ teˇ hk'awꞈ k'o hk'e awˬ ceˬ te ve, oˇ teˇ hk'awꞈ k'o ka tiꞈ yeˬ ve, hk'e awˬ hpui te teh laˬ leh awˬ hk'e, 10 hk'awꞈ k'o 10 ceuˬ, oˇ a sho-eˬ htaˇ oˇ teˇ paˉ htaˇ laꞈ peuˬ taˉ ve 10 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, a teˇ choˆ ve chaw uiˍ chaw mvuh bon kanˉ te shehˍ hpaˇ, yaꞈ nyi g'a k'oˆ k'o hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ ve စီမံကိန်း a suhˉ leh awˬ hk'e dawˇ peu leh awˬ hteˇ teh leh awˬ te laˬ ve, awˬ ha hpu kanˉ te laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ mawˬ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, nyi a nyi a nyi hk'awꞈ k'o, daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် kaꞈ taˆ la leh awˬ hk'e, daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hoꞈ ha g'aˇ hteꞈ maˍ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ hteꞈ bon hk'aw chi ve htaꞈ g'a henˇ yaˇ taˍ ve htaꞈ hk'a jawˬ hehꞈ k'ai ve le. Chi teˇ hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaꞈ hkaiˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve, hkanˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ awˬ g'a hpaw g'a ji ve, awˬ yanˇ hk'a cawehˬ ca hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ laˬ taˉ htaˇ kanˉ hk'a gu aˉ ve chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui ca hawˍ daꞈ la ve naˉ e le. Maˍ hk'aˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ g'a peꞈ g'a pa tuˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ online chi teˇ hpaˍ gu chehˇ htaˇ, dawˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo gu taˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ htaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ ve awˬ lawn peuˬ teˇ paiˆ htaꞈ awˬ lawn g'aw gaˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o hk'e hk'a leh k'awꞈ sheˉ maˍ laˇ gaˇ ve naˉ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ g'a te cawˇ ve kanˉ lonˉ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ yehˇ taˍ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ presbyteros tehꞈ k'oˆ ve, Latin tawˇ hkawˇ legatus htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ yehˇ kuiˬ lo tcuhˉ kuiˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, Pawˇluꞈ chi Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve tawˇ chi ve aꞈ taˍ yehˇ tawˆ la ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve yawˇ nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ ciˉ k'awꞈ hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ jawˇmawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ leh awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ laiˉ maˬ bawˆ yuˬ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve, jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ chi awˬ hk'e mvuhˇmiˬ bawˆ g'a maˇ jaˇ pa taw, hk'aˬ ti chi ti yawˇ maˇ k'ai gaˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ tawˆ la ve, haˍ kuiˬ tawˆ la ve, laiˉ ceuˬ kanˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ tan teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ ve, yawˇ awˬ tan yawˇ nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ ve, yawˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ. Chi awˬ hk'e jawˇmawˇ leuˆ yuˬ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ kehˬ leh yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ leuˆ yuˬ ve teˇ ceuˬ leh awˬ hk'e, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e လွှတ်တော်အမတ် leuˆ yuˬ ve. Ca k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui chi kuiˬ maˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ လွှတ်တော် te chehˇ ve, လွှတ်တော် hk'a peu-eˬ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e, kanˉ teˇ ceuˬ tawˆ la leh mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ teˇ ve ve taˍ bawˆ g'aˇ leh mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ oˇ ve aꞈ, maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca gu piˇ tuˬ cawˬ ve. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o hk'e, mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ teˇ peˆ bawˆ g'a-oˬ mehˍ, ngaˬ hui jawˇmawˇ lonˉ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ, oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ aꞈ ngaˬ hui htawnˍ ma te piˇ cawˇ le. Ca k'ai leh awˬ hk'e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu piˇ cawˇ sheˍ. Chi teˇ chaw hteuꞈ peˬ pa la gehˇ heꞈ ve, yawˇ g'a shiˉ yuˬ g'a teh piˇ cawˇ ve, cuˇ yehˬ g'a teh piˇ cawˇ ve le, awˬ liˇ uˉ peunˍ deˬ g'a teh piˇ cawˇ ve. Chi htaꞈ pa taw chi hk'e le ve teh piˇ cawˇ ve chi, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'ai maˇ hpehꞈ. Maˇ jaˇ ngaˬ hui လွှတ်တော်. Hk'e pa taw ngaˬ hui jeˬ cheˆ piˇ-a. Jeˬ cheˆ ve kanˉ chi htaꞈ chaw 10 g'aˇ yuˬ g'a yuˬ veu leh awˬ hk'e g'a k'ai ve yoˬ. 10 g'aˇ k'awꞈ leuˆ tawˆ leh k'ai tcuh ve oˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o chi 10 g'aˇ leh yaꞈ sheh jawˇmawˇ leuˆ ve teˇ g'aˇ, Le, chi ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve k'awꞈ fuiˍ pehˍ le k'oˆ k'o, bawˆ g'a gehˇ heꞈ ve ciˉ haiˬ jaˇ ve awˬ tawn, ciˉ laꞈ caˉ kaˬ leh kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ puiˉ ve, hpfuhˆ la ngaw ngaw ve aꞈ k'o, jawˇmawˇ leuˆ yuˬ leh awˬ ta te leh k'ai tcuh ve jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve awˬ tawn tehꞈ shawˍ leh, ciˉ k'awꞈ hkehˇ la leh awˬ hk'e, siˍ peˍ vaˆ pyawˇ la tuˬ maˇ maw maw k'o chi teˇ lehˬ, mvuhˇ miˬ lonˉ ca la hk'awꞈ keu g'a tuˬ k'oˆ ve aꞈ teˇ moˍ aꞈ k'o awˬ hk'e leuˆ dawˬ daˇ yehˇ uˉ peunˍ leh awˬ hk'e, awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ pehˍ leh uˉ peunˍ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ chi htawnˍ ma g'a ca te le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh chehˇ keu a leh tiˆ keu a leh peuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh, hk'a dehꞈ hpawehˇ siˉ poˬ hk'a leh gu piˇ leh awˬ hk'e, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ lonˉ lehˬ htawnˍ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ k'ehˬ la tuˬ awˬ pon, chaw chi teˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ, g'a ca shaw hpoˆ keu e ve, g'a ca g'awˬ keu e ve, g'a ca gu keu e ve kanˉ htaꞈ awˬ ta te shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ g'a te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Pawˇluꞈ chi ve aꞈ yehˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ, mvuhˇ miˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e awˬ ta te leh g'a ca shawˍ keu e ve hk'e le, g'a ca kuˬ hk'awꞈ keu e ve hk'e le, g'a ca shiˍ ve hk'e le, g'a ca maˍ e ve hk'e le, yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ ta te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi a, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chi awˬ hk'e le, mvuhˇ miˬ awˬ suhˉ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'a leh k'awꞈ shaw hpoˆ leh hk'a leh k'awꞈ shiˍ leh awˬ hk'e, teˇ nyi k'o mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ caˇ laˇ hk'aw lo shawˍ keu piˇ tuˬ, shiˍ k'oꞈ e piˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ ta te shehˍ hpaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw oˇ awˬ leh meuˇ le, naˍ baˆ chi tawˇ hpaw hkawˇ nyiˇ hk'aw ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'aˇ awˬ nyi a nyi le. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'aˇ, Roˉmaꞈ mvuhˇ miˬ uiˍ la k'ehˬ la tuˬ awˬ ta te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'a te ve hk'e le, Pawˇluꞈ htawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la tuˬ awˬ ta te shehˍ hpaˇ hk'e te ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw awˬ ta te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve lehˬ htawnˍ ma le. Lehˬ awˬ ta te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve htaꞈ liꞈ k'uˉ laiˉ k'uˉ tcuhˉ kuiˬ hpaw ve laiˉ maˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ shaˍ lonˉ laiˉ maˬ bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ta te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi choˆ a k'o suhˍ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ teˇ maˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi awˬ pehˇ pehˇ ve chaw maˇ heˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ ta tcuh peu laˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ i gaˇ i puiˉ jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ hk'e ha lehˬ ve bon hkawˇ ceh g'a te leh, ngaˬ hui awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ hpehꞈ leh teˇ tawˇ yehˇ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ a le. Ehˉ hpehꞈ leh le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ leh k'oˆ kaꞈ peuˬ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ hpehꞈ leh k'awꞈ k'oˆ a ve le. A shu yawˇ hk'aw te ngehˬ ve nyi ma G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e maˇ cawˬ. Yawˇ tcuh taˍ ve, yawˇ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ leh awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ ve ceh, yawˇ yehˇ gaˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawehˬ yehˇ gaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Nyi ma taˇ dawˇ gaˇ i le. Moˉseˍ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ i gaˇ i ve laˇ, ngaˬ tawˇ hk'a leh maˇ yaw puiˉ chi hk'e oˇ hk'e. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le, G'uiˬsha, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ, nawˬ taˇ dawˇ haˍ le. Ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve geh teˇ geh nawˬ aꞈ kaꞈ ngaˬ yehˇ g'a ve, nawˬ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ nyi nyi Daˍviˆ le, Gawˇliˇyaꞈ bawˆ daꞈ htaˇ yawˇ yaˇ nehˬ haˉ ehˉ ceh tiˉ sheˍ ve, yawˇ awˬ viˉ lonˉ teˇ hpaˍ te maˇ g'a ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ g'aˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ ta le Hpiˇliˇtiˆ chaw aꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui nyi ma i kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ ta te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ shehˍ hpaˇ cawˬ leh, awˬ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ ta te shehˍ hpaˇ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˇ ceˇ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ ta te k'ai te k'ai leh ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ tiˉ k'awꞈ te k'ai la ve laˇ. Ngaˬ hui kanˇ paˆ g'a-oˬ ve htaꞈ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ g'a-oˬ ve htaꞈ a lawehˇ tawˇ shaˉ te la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to le, Yaˇ hpu ve aˉ yaˇ htaꞈ hk'a biˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve le. G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ a loˍ hkanˍ yuˬ leh awˬ hk'e, na nyi leh awˬ hk'e, kanˉ te maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ taˇ leuˉ yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, htaꞈ ma k'oˆ taˍ le. Yawˇ g'a k'ai ve mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ teˇ co-e g'a chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ teˇ co-e g'a chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo g'a k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve, co co g'a chehˇ ve maˇ heˆ. Co co chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ awˬ tan te shehˍ hpaˇ hk'e laˬ ve, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇ naw ma miˬguiˬ yoˬ. Teˇ nyi k'o mvuhˇ naw ma miˬguiˬ g'a taˆ k'oꞈ e tuˬ ve, oˇ kaˬ lo teˇ geh le, ngaˬ hui hk'aˬ ma ma shawˍ hpoˆ k'ai a le, hk'aˬ ma ma shiˍ k'ai a le. Teˇ co g'a chehˇ ve mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ heˆ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi chi teˇ hk'aˇ awˬ ve maˇ heˆ. Noˇ teˇ hk'aˇ awˬ ve k'oˆ ve chi hk'a tawˍ leh, nyi ma hk'aw lo hkanˍ yuˬ taˍ cawˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ga piˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ 4:19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Hpiˇliˇpiˆ 4:19 htaꞈ ciˉ g'a nyi le. Hpiˇliˇpiˆ 4:19. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui kanˉ te chehˇ htaˇ ha kuiˬ laiˉ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ tcuh peu laˇ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ nyi chehˇ a ve yoˬ. Maˇ heˆ laˇ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'o, Kaˇlaˇ hpu miˬ awˬ ve maˇ miˬguiˬ awˬ laˬ ve shawˍ loˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ laˬ kaꞈ naˬ mvuhˇ naˬ taweh ca te maˇ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi, awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve siˉ kaˉ awˬ hk'aw lo laꞈ caˉ maˇ pfuhˇ e laˇ kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ iˉ mvuhˇ ceh ciˇ laˬ leh k'ehˆ te laˬ kaꞈ, caˇ paˍ chi ma ma yawˇ aꞈ nyiˉ dawˆ pehˍ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Yawˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve siˉ kaˉ hk'e cawˬ ve, htawnˍ ma ve aꞈ pa taw chi hk'e teh tawˆ la ve le k'oˆ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ lonˉ aꞈ g'a kawˆ ve yoˬ. Yawˇ awˬ tan ceh laˬ ve law le. Hk'awꞈ nawˉ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve law, tcuh peu shehˍ hpaˇ. Chi aꞈ pa taw haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a nuˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ loˍ ve hk'e le le ga laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ, Liꞈ hpu maˍ hk'aˇ lonˉ tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai chehˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ, Liꞈ hpu hk'aˇ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ to, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve peˍ taꞈ yuˬ maꞈ, ngaˬ hui ve taˍ laiˉ eˍ myaꞈ yuˬ maꞈ, ngaˬ hui ve strategy, ngaˬ hui ve niˉ byuˬ haˍ lonˉ aꞈ yuˬ maꞈ k'oˆ laˇ k'o, Liꞈ hpu aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a chiˇ maˍ tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi aꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw sheˍ, Liꞈ hpu hk'aˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ sheˍ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve maꞈ poˍ lonˉ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ g'aˇ hteꞈ bawˆ a veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ sheˆ daˇ g'aˇ hteꞈ k'ai a veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ g'aˇ hteꞈ haꞈ haˇ a veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ veuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Awˬ tan te shehˍ hpaˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, yawˇ g'a k'ai ve chehˇ kuiˬ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh, tcuh taˍ laˇ ve kanˉ oˇ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'a te peuˬ ve yoˬ. Tcuh taˍ laˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'a te peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, tehˆ tuˬ chi teˇ maˬ htaꞈ tehˆ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve law le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve law le. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ g'a cawˬ taˍ ve law le. Awˬ leh hk'a gaˬ k'ai tuˬ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ teh-a veuˬ. Te puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ. Awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui te peuˬ ve chaw hpehꞈ-a tehꞈ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ သတင်းစကား naˉ neˬ le, awˬ tan te shehˍ hpaˇ caˉ daꞈ leh, ngaˬ k'awꞈ caˉ gu taˍ ve nawˬ hui nehˉ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ lonˉ nyiˇ maˬ chi kaꞈ htawnˍ ma ve hk'oˆ aˬ cheˬ hkanˍ leh gu taˍ ve le k'oˆ k'o, awˬ hk'e Pawˇluꞈ ve g'uiˬ liˇ sha liˇ dawˇ nyi hk'aˇ hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu hk'aw g'a k'oˆ k'o, awˬ hk'e nyiˇ taw yaꞈ tiˉ yuˬ taˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 5 20 leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 6 ka naˆ 19 20, chi ve nyiˇ lawn awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ Pawˇluꞈ g'uiˬ liˇ sha liˇ dawˇ nyi hk'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh maˍ hk'aˇ htaꞈ gu taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ tawˇ cawˆ tawˇ hpaw hkawˇ awˬ hk'aw lo ciˉ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ awˬ to yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ uiˍ la leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htawˇ yonˍ ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh ve yoˬ le. Tcuh yaˇ k'awˇ 15. Yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ te ve kanˉ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ Pawˇluꞈ ve g'uiˬ liˇ sha liˇ dawˇ nyi kuiˬ yoˬ. Pawˇluꞈ theology yoˬ naˉ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e na g'a tuˬ a ciˉ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to lo yuˬ taˉ ve tcuh yaˇ lehˬ, 12 g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. 12 g'aˇ ceh tiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to yawˇ tcuh yaˇ uiˍ, yawˇ hk'aw yawˇ tcuh yaˇ tcuh yaˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ, yawˇ ve g'uiˬ liˇ sha liˇ dawˇ nyi kuiˬ hk'aw, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ yawˇ k'ai chehˇ htaˇ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ teˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ tcuh yaˇ 13 g'aˇ caˇ laˇ hk'aw hk'a gaˬ yawˇ hk'aw yawˇ chiˇ keu-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 6:19 aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, faˉ taˍ ve k'oˆ ve mehˍ le, faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ ca mawˬ-a ve k'oˆ gaˇ ve le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve, faˉ taˍ ve k'oˆ ve tawˇ htaꞈ laiˉ hkawˇ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ chi faˉ taˍ ve k'oˆ ve chi chaw yaˇ laiˉ g'aˇ na maˇ g'a. Chaw yaˇ laiˉ g'aˇ na maˇ g'a. Yawˇ ceh tiˉ na g'a-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve mehˍ, yawˇ lehˬ tcuh yaˇ hpehꞈ ve mehˍ, yawˇ lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ g'a te tuˬ sheˍ-aw. Yawˇ lehˬ peu yawˇ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ maˇ cawˬ laˇ tuˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ geh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ caˇ maˍ heˆ tuˬ awˬ pon, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve tcuh yaˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Chi teˇ hk'awꞈ a nyi hk'awꞈ taˍ leh ngaˬ g'aꞈ Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve le. Master teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ henˇ ve yoˬ. Master of Arts Theology henˇ chehˇ ve. NT awˬ hk'aw lo henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui canˇ pehˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ ciˉ g'a leˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ maˬ kaꞈ le ဗဟုသုတ k'awꞈ pehˬ laˇ gaˇ ve naˉ le. Yeˍsuˆ leuˆ yuˬ taˍ ve tcuh yaˇ uiˍ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ Saˍkaˍriˆ chi awˬ hk'e yawˇ hk'aw yawˇ teˇ ceuˬ dawˇ nyi ve chaw mehˍ le yawˇ. Yawˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ nyi leh, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw peu-eˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ geh teˇ geh kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ dawˇ nyi ve hkawˇ yehˬ le. Chi hk'e tiˉ te chehˇ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon tiˉ maˍ chehˇ ve Yeˍsuˆ chi shu aꞈ tiˉ venˇbaˆ hpehˇ chehˇ ve, maˇ jaˇ maˇ hkui te keu piˇ-a le. 30 tehꞈ haw lehꞈ piˇ-a leh, oˇ shu ca nyiˉ hpehˇ la laˇ k'o leh, awˬ hpawˇ teˇ hk'e tiˉ kaꞈ peu-eˬ kanˇ paˆ cuˇ leh awˬ hk'e vaˇ baˬ dawˆ baˬ laˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ ga la laˇ k'o leh, yawˇ hui awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ yoˬ dawˇ-a hkawˇ naˉ yawˇ. Teˇ pawˆ lehˬ 30 tehꞈ ca haw lehꞈ-a ve. Ca haw lehꞈ-a leh teˇ pawˆ shu ca nyiˉ hpehˇ la leh, oˇ teˇ pawˆ lehˬ Yeˍsuˆ teꞈ chiˉ maˇ te ve hk'oˆ, a shaꞈ kaꞈ k'awꞈ taˇ ve, a shaꞈ kaꞈ taˇ piˇ-a leh teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'e ceh g'aꞈ yuˬ chehˇ-a ve yoˬ. G'aꞈ yuˬ g'aꞈ na chehˇ ve Yeˍsuˆ lehˬ le, shehˆ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ laˬ-oˬ naˉ teˇ pawˆ. Teˇ pawˆ lehˬ dawˇ, shehˆ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la laˇ k'oˆ lehˬ, poˬ htoˇ maˇ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ g'a hawˉ lehꞈ-oˬ leh k'oˆ leh, shehˆ chi htehꞈ kaꞈ oˇ awˬ ca hk'awꞈ piˇ aˉ taˍ ve k'oˆ ve mehˍ le. Ca k'awꞈ hk'awꞈ piˇ aˉ taˍ leh teˇ pawˆ teˇ g'uiˇ k'awꞈ la leh aˉ hkawꞈ awˬ miˇ ma awˬ chiˇ te chehˇ law ceˇ. Awˬ miˇ ma awˬ chiˇ te chi g'aˆ dawˆ law ceˇ k'oˆ ve, g'aˆ dawˆ leh mvuhꞈ hk'u hk'aw keu-oˬ law ceˇ k'oˆ ve, oˇ teˇ hkui htaˇ yawˇ g'uiˇ k'awꞈ la leh caˉ hkeh g'aꞈ ca ve ceˇ. Caˉ hkeh g'aꞈ ca leh, awˬ miˇ ma na piˇ naˉ, htawnˍ ha teˇ nawˬ yaꞈ nyi kuiˬ shaˉ-e caˉ hkeh g'aꞈ ca ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ngaˬ g'a hawˉ lehꞈ hui-oˬ, k'awꞈ teꞈ tu la laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ceˇ. Hk'e k'oˆ htaˇ awˬ miˇ ma chi htawnˍ ha k'oˆ le k'oˆ k'o, nawˬ ve Yeˍsuˆ awˬ ca teꞈ tu la tuˬ maˇ heˆ. Chi teꞈ tu la ve aꞈ kehˉ chi g'aˆ hpfuh k'aˍ lehˬ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ a leh, g'aˆ hpfuh k'aˍ teˇ pawˆ tiˉ teꞈ tu la shiˍ ceˇ k'oˆ ve, k'awꞈ tehˉ k'awꞈ tehˉ te leh poˬ hpaw-e ve. Hk'e te laˇ leh yuˇ yaꞈ shaˍ kuiˬ lo maˇ k'awꞈ hpehꞈ-o teˇ hk'e tiˉ kaꞈ caˉ hkeh g'awˆ chi leh g'uiˇ hk'e leh k'awꞈ peˬ hpeh suh ve yoˬ k'oˆ leh hk'e, caˇ pehˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e te bvuhꞈ ve naˉ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ-oˬ ve a le. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a lehˬ maˇ te g'a taˇ le. Chi daꞈ yaꞈ tiˉ k'o, uˉ peunˍ maˍ maˇ cawˇ kaꞈ chi na sha leh le ciˉ k'awꞈ sheh la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Caˬ Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ chi hk'e cawˇ cawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyiˇ shaˆ ve maˇ heˆ kaꞈ, awˬ paˇ lo hk'a geh g'a chehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, yawˇ awˬ tan te shehˍ hpaˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ yuˬ la, k'awꞈ loꞈ yuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Leuˉ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ-a ve liꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ, te g'a ve kanˉ aꞈ kehˉ kaꞈ, yawˇ te g'a ve chiˇ aꞈ ve kanˉ chi nyi nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo maˇ jaˇ mehˍ le. Yawˇ ve theology လွှမ်းမိုး-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve, Pawˇluꞈ ve G'uiˬ liˇ sha liˇ dawˇ nyi hk'aˇ လွှမ်းမိုး laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu taw chi teˇ taw, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5, 21 chi htaꞈ gu chehˇ htaˇ, chi teˇ hk'aˇ lo ceh tiˉ awˬ tan te shehˍ hpaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi maˇ biˇ ve. 5:20 awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ. Chi teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e hteˇ ve cawˇ tawˇ cawˇ awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve cawˬ laˇ ve htaꞈ ceh mawˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ g'a k'awꞈ caˉ teꞈ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, ka naˉ uiˍ awˬ nu paˉ awˬ k'awꞈ k'ai ve hkawꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ ve htaꞈ k'awꞈ gu taˍ laˇ ve yoˬ. 5:20 te leh awˬ nu paˉ hkawꞈ hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ teˇ maˬ htaꞈ ma le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5:20 mehˍ le chi, canˇ chehˆ hpiˇ-a ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5:20, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'oˆ k'o hk'e ရန်ငြိမ်းသောသူ၊ ရန်ငြိမ်း၊ ရန်ကိုငြိမ်းစေသောသူ၊ ရန်ငြိမ်းသောသူ၊ peacemaker Laˇ hu ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ ca te ve chaw mehˍ le. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ. Teˇ kaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te piˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ-a ve. Hkui teˇ geh te-a veuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw ca te ve chaw hpehꞈ ve pa taw, awˉ k'awˉ peuˇ step one, ngaˬ hui ve awˉ k'awˉ peuˇ hkui teˇ piˍ lehˬ htawˇ maˇ g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, oˇ ca te ve chaw maˇ hpehꞈ htaˇ kaꞈ, ca te ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh teˇ naꞈ kaꞈ g'a cawˬ piˇ lawˬ ve lehˬ, nawˬ aꞈ nyi-a kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ g'a cawˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te chehˇ-oˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui htawˇ le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ awˬ laˇ awˬ to nyi ma co ha hk'e laˬ ve naˉ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui hk'aw lo shu nyi-a leh awˬ henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ lawꞈ lawꞈ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve le, nyi ma nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ ve, tawˇ hkuiˬ tawˇ ngaˇ yaw ve, shu aꞈ g'aˇ lehꞈ gaˇ ve, shu hawˉ maˇ chehˇ gaˇ ve le. Htawnˍ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ te k'o taˍ-oˬ, ngaˬ chi teˇ nyi-a taꞈ k'oˆ ve, awˬ ceˬ ve nyi ma maˇ cawˬ ve, hk'a biˇ hk'a biˇ yoˬ naˉ. Chi hk'e le ve teˇ hpaˍ awˉ k'awˉ peuˬ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˉ k'awˉ hk'a peu-eˬ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ, g'a gu ve yoˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ ve te ve awˬ hk'aw lo awˬ ta te shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui k'ai-a k'o cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˬ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai-a leh kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve maˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui k'awꞈ k'ai-a leh kaꞈ shaˍ leuˉ leh shu awˬ pon hpaˆ daꞈ tuˬ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ g'a gu ve yoˬ le. Htawnˍ ma loˍ chehˇ ve leh naˍ, ngaˬ hui htawnˍ ma g'aˇ nuˇ chehˇ ve leh naˍ, haˆ te chaꞈ nyi loˬ tehꞈ, chi teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ awˬ haꞈ hanˉ ve chaw. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ tan te ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'aw peu tehˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ lehˬ, oˇ yawˇ maˇ chehˇ jaw kuiˬ g'a k'ai ve htaꞈ pa taw, tcuh peu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw, maˇ pyawˬ ceˇ. Maˇ pyawˬ. Teˇ maˬ lehˬ yawˇ k'ai gaˇ leh k'ai ve maˇ heˆ, te chaꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ htaˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, peˍ ve pa ve awˬ ceuˬ, haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ, shu k'oˆ guiˇ laˇ ve, shu hpiˇ kehˆ laˇ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh, hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ hanˉ ve nyi ma k'oˆ ve chi, awˬ tan te shehˍ hpaˇ hk'aw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve ceˇ. Haꞈ hanˉ ve chi ve htaꞈ gu chehˇ htaˇ, oˇ htaˇ Liꞈ hpu henˇ chehˇ htaˇ, MICT Liꞈ hpu henˇ chehˇ htaˇ, g'a henˇ taˍ ve a poˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ve a poˍ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˇ chehˇ ve, yawˇ hui ve a poˍ ehˉ, Dangoˬ chaw ceuˬ k'oˆ ce k'o, Dangoˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ chi i k'ai-oˬ naˉ cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ la ve la maˇ shiˍ. Dangoˬ, Dangoˬ chaw ceuˬ ve poˍ piˍ awˬ oˇ ve hpehꞈ ve, a poˍ hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ awˬ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve pa taw, yawˇ hui awˬ mvuhˇmiˬ ehˉ hpehꞈ ve hk'aw yehˬ, mvuhˇmiˬ lonˉ ca nyiˇ bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ maꞈ shawehˇ ve yoˬ. Maꞈ shawehˇ leh tawˬ ma g'a te le k'oˆ k'o hk'e, shu ceˬ g'a te ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'a peu-eˬ bawˆ g'a k'o, hk'a peu-eˬ shu shiˍ k'ai leh awˬ hk'e shu tcuh lehꞈ ve, hkui kawˍ keu-a piˇ leh, hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ k'o hkui kawˍ keu-a piˇ leh, peu-eˬ haˉ pui dawˆ tcuh ve naˉ, peu-eˬ yawˇ ve mvuhˇ yawˇ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve le laˇ viˇ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon hk'e g'a te ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o awˬ g'a te caˍ ve, te te leh awˬ hk'aˬ shiˍ k'ai piˇ le k'oˆ k'o, ciˉ oˇ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ taˍ kuiˬ te ve a shiˍ k'ai piˇ pa taw, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ. Oˇ teˇ hkui awˬ hk'aw lo chaw mawˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ meh dawˇ nyi-a law ceˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui chi hk'e tiˉ te chehˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ awˬ hk'aˇ gu laˬ ve maw jaˇ-oˬ. Shawˉ hpeuꞈ hpaꞈ nyi teˇ haˉ gaˬ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu hk'a leh gu leh hpaw tawˆ-e yoˬ. Ngaˬ leˆ laˬ teh peuˬ. Chi ngaˬ hui kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ te leh mawˇ hawˉ pawˆ yaꞈ-e k'o le, hteuꞈ lonˉ teˇ maꞈ g'a hpanˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ-aˉ k'o hk'e mawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ lonˉ ma gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shehˆ nyi hk'e yaꞈ k'aw g'a juˇ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ lonˉ daꞈ hkuˉ g'uiˬ hk'e le ve, taˍ piˇ g'uiˬ hk'e le ve, chi ve ve iˉ g'uiˬ lonˉ ma poˬ k'ai leh oˇ pawˆ gaˬ laˇ k'o lehˬ, yawˇ hui g'aꞈ yuˬ tuˬ maˇ sha-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ pehˇ kaꞈ nawˬ hui chi lawꞈ lawꞈ te hpoˆ-aˉ taˇ-oˬ. Iˉ kaˆ oˇ pawˆ lo tawˆ tuˬ ca te ve teˇ pawˆ ciˉ ciˉ ca hk'awˇ te ve te teh peuˬ-aˉ-oˬ. Ngaˬ hui hpaꞈ nyi hpeuꞈ-aˉ k'o hpaw-e yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ nu awˬ te caˇ chehˇ ve, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ kuiˬ hk'aw zuhꞈ muiˉ k'a naˆ tsuhˇ keu piˇ. G'uiˬ teˇ g'aꞈ hk'a leh faꞈ aˉ hteˇ aˉ htaw hk'a leh faꞈ hpaw-e yoˬ. Hk'e k'oˆ piˇ leh hk'a leh gu leh teˇ pawˆ lehˬ hpaw-e ve yoˬ. Ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, ca te, awˬ te mvuh-aˉ leh le yoˬ, ca bvuhꞈ leh zuhꞈ aˉ htaˇ hpaw-e ve, loˍ ve, faiˆ hkiꞈ teˇ, aˬ miˍ teˇ, aˬ miˍ teˇ, aˉ hteˇ aˉ htaw teˇ yuˬ leh awˬ hk'e hpaw-e ve. Kanˉ te ve maw jaˇ awˬ pa taw hkui kawˍ keu-a ve maˇ pa g'a shiˍ daꞈ sheh daꞈ k'ai ve pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve haꞈ ve g'awˇ ve g'a hpuˇ ve, hteuꞈ hk'aw lo maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ve, vuiˬ tawˆ la ve, laˇ tawˆ la ve, laiˉ ceuˬ tiˍ miˉ tawˍ tawˆ la ve g'a tawˍ daꞈ leh g'a k'ai ve, naˬ paˍ k'o naˬ, tuꞈ paˍ k'o tuꞈ, mehˆ cuˉ paˍ k'o cuˉ, suh paˍ k'o suh. Chi ve awˬ hk'oˆ yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai paˍ awˬ hoˉ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai gaˬ-oˬ. Shaˉ lehˬ la yoˬ, g'a peuˬ la-oˬ naˉ yawˇ chaw mawˇ hpehꞈ pa taw. Oˇ teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ moˍ lonˉ chaw moˍ lonˉ hk'aw awˬ suhˉ teˇ g'aˇ g'a k'awꞈ leuˆ yuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw mawˇ chi teˇ g'aˇ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ chi a shu htaꞈ leuˆ-a le k'oˆ leh hpoˆ jeˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve lehˬ, yawˇ geh teˇ geh yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh yawˇ tcuh caˇ chehˇ ve, yawˇ yaˇ paˍ ceh leuˆ loˬ k'oˆ ve naˉ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui oˇ pehˇ teh kuiˬ ceh kaꞈ maˇ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ peuˇ hk'a peu-eˬ awˬ ta te shehˍ hpaˇ yawˇ yaˇ paˍ ceh leuˆ sheˍ ve. Teˇ pawˆ lehˬ yawˇ yaˇ paˍ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui awˬ ta te shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve tehꞈ tehꞈ yoˬ law k'o, ngaˬ maˇ puiˉ maˇ cheuˬ kaꞈ chiˇ-a ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ le hk'a leh te-a, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˇ suh awˬ tehˬ k'ai-a veuˬ. Le ngaˬ kaꞈ haꞈ haˉ ve nyi ma keu-a veuˬ. K'o leh awˬ pon yawˇ ka tiꞈ piˇ daꞈ heˆ leh awˬ shiˍ k'ai ve teˇ pawˆ lehˬ, shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˬ, chaw k'oˆ ve chi awˬ pon g'a naˬ beuˬ g'a gaˬ laˇ k'o neˇ a maˇ ga k'oˆ hk'e le, po htoˇ pfuhˇ ve awˬ kaꞈ k'awꞈ poˬ, shehˆ nyi ceh k'ai dawˇ kaꞈ awˇ nyi g'a k'ai-oˬ, te te k'o awˬ hk'e yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ taˆ te k'o, chaw mawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'aˇ deˇ paiˍ k'o deˇ. Po htoˇ teˇ naꞈ kaꞈ chehˇ daꞈ chehˇ jaˇ, nawˬ hui shiˍ tawˆ la nyi yaꞈ nyi k'o hk'e k'ai-oˬ k'oˆ leh k'awꞈ teˇ po, awˬ ta te shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ shu nyiˉ deˇ ve jaˇ-oˬ naˉ. Te te k'o mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, haˉ kuiˬ deh kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'oˆ, maˇ g'a caˇ ve hk'oˆ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ. Te te k'o teˇ pawˆ aˬ miˍ tuˉ tuˬ ceh kaꞈ mvuhˇ hteꞈ tuˉ maˇ g'a-oˬ naˉ. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ faiˉ hkiˬ hteꞈ hteꞈ-a leh awˬ hk'e, aˬ miˍ baw te-a leh g'a k'ai ve ceh kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Te te k'o hk'e oˇ paˆ awˬ hkawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ chehˇ-oˬ ceˇ. Iˉ mvuhˇ shawˉ shehˆ-oˬ hk'aw hk'e ga laˇ yoˬ naˍ, mvuhˇ chi teˇ hkui ha hk'aˇ mawˬ mehˍ maˇ mawˬ le. Yawˇ hui g'a yoˬ g'a yoˬ k'oˆ hkawˇ oˇ k'awꞈ kaˇ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ le. Co caˇ leh g'aˇ hteꞈ buiˆ chiˇ leh k'ai ve. Iˉ kaˆ g'uiˬ lonˉ ma paˇ awˬ gaˬ leh a, chaw teˇ moˍ kaꞈ g'aꞈ yuˬ mi la ve yoˬ. Nyiˇ kaˬ htaˇ, mvuhˇ paˆ maˇ hpanˍ tawˆ heuˬ-a k'o maˇ ponˬ g'a-oˬ. Oˇ teˇ hkui yawˇ hui awˬ pon aˬ miˍ loˍ ve ceˇ, aˬ miˍ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ lehˬ, aˬ miˍ loˍ ve tuˉ tuˉ kuiˬ kaꞈ maˇ g'a-oˬ. Chi ngaˬ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ngaˬ yonˍ-a laˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve, nawˬ hui hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ-a laˇ. Awˬ tehˬ nawˬ hui shiˍ leh nawˬ hui yonˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ ceuˬ te-a k'oˆ ceˇ. Hk'e k'oˆ leh peuˇ yawˇ pfuhˇ ve aˉ hteꞈ yuˬ leh nyi ma k'a peu htaꞈ juˆ keu ve ceˇ. Oˇ, juˆ keu chaw shaw hpeꞈ leh awˬ hk'e nyi ma shiˍ aꞈ k'ehˉ tawˆ ve ceˇ. K'ehˉ tawˆ leh awˬ hk'e awˬ caˆ kaꞈ teu teu te-a leh a, yawˇ ve haꞈ haˉ jaˇ ve nyi ma pa taw nyi ma shiˍ chi awˬ g'euˆ ba laˇ ve ceˇ. Baˬ kaꞈ te laˇ leh awˬ hk'e mehˆ mawˬ naˉ teˇ pawˆ mehˆ mawˬ leh awˬ hk'e nu haˉ taiˇ lo pehˇ hk'oˆ haˉ ciˇ lo k'oˆ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ taiˇ leh pehˇ oˇ pawˆ g'awˇ tawˆ leh teˇ taw hk'e gaˬ htaˇ naˇ, hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ miˬ g'aꞈ yuˬ mi la ve chaw teˇ moˍ yawˇ pawˆ gaˬ la-oˬ. Awˬ g'euˆ chi k'awꞈ caˉ ba chehˇ ve law k'o, chi hkaˆ g'awˬ leh nawˇ yawˇ hpaw-e chehˇ ve yawˇ yaˇ teˇ g'aꞈ vaˇ laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Shaˉ ma cheˇ daꞈ nyi kaꞈ yawˇ baw g'a ve hk'e leh awˬ g'euˆ paw piˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ aˉ hteꞈ yuˬ leh nyi ma shiˍ aꞈ k'awꞈ juˆ hkuˇ piˇ-a ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ nyi ma shiˍ chi awˬ mui nehˆ hpehꞈ peuˬ leh, yaꞈ sheh mvuhˇ miˬ g'aˇ hteꞈ laˬ chehˇ ve g'uiˬ hk'aˇ hk'aˇ suh awˬ mui yehˉ g'euˆ ba g'euˆ ba g'euˆ ba k'oˆ leh lawˬ k'aˉ k'aˉ hk'a biˇ lonˉ chi veuˬ ve ceˇ. Oˇ teˇ nyi aꞈ taˍ leh mehˆ g'uiˇ lawehˇ taˍ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui chi teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ htawnˍ ma te ve le k'oˆ k'o, awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ mehˆ g'uiˇ lawehˇ yuˬ hpoˆ-a leh, oˉ k'oˍ pui ve ceˇ, bon lawˬ ve ceˇ. Mehˆ g'uiˇ lawehˇ oˉ k'oˍ pui oˇ ve lehˬ, yawˇ hui ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ ve nyi ma shiˍ a shaꞈ taˉ leh yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ aˉ laˇ ve k'oˆ ve, haꞈ haˉ ve yawˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ, awˬ ta te shehˍ hpaˇ tehꞈ shawˍ ve ceˇ le. Chi awˬ hk'e danˍ goˍ chaw ceuˬ ve a poˍ haꞈ haˉ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ htawnˍ ma le, cuˇ yiˍ g'a cawˬ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ yehˇ gaˇ ve cuˇ yiˍ lehˬ, le, chi teˇ hk'aˇ awˬ yehˇ gaˇ ve cuˇ yiˍ lehˬ, dawˇ shiˍ dawˇ pawˍ vaiˇ jaˇ ve cuˇ yiˍ aꞈ k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, kanˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ awˬ vuiˬ yuˬ haˆ ve aꞈ k'oˆ ve ceˇ, awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve aꞈ. Maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, အလုပ်ကို အဆုံးထိ အပြီးသတ် လုပ်ဆောင်နိုင်တဲ့သူကို ပညာရှိလို့ ခေါ်တယ်တဲ့။ Kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ vuiˬ awˬ leh hk'a gaˬ yuˬ leh te g'a ve chaw htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi teˇ hk'aˇ lo htawnˍ ma ve aꞈ henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 24, 26 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 11, ka naˉ 24, 27 hk'a gaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Moˉseˍ leuˆ yuˬ ve leh Moˉseˍ kanˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai ve, မောရှေရဲ့ လုပ်ဆောင်ခြင်းနဲ့ ရွေးချယ်ခြင်း le, awˬ ta te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Moˉseˍ yehˇ, Moˉseˍ ve kanˉ hk'a leh leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Heˍbrehˇ 11, 24, 26 a ciˉ g'aw maˍ laˇ. Moˉseˍ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ yaˇ miˇ ve awˬ yaˇ paˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ gaˇ. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ geh hk'a geh g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve htaꞈ yawˇ leuˉ leh heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ pon g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ dawˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ yawˇ chiˇ nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw, hkunˉ hawˉ hkanˇ nyi ma zuhˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mawˬ maˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ taˍ ve hk'e te leh, yawˇ nyi ma yeˬ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, awˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ, teˇ maˬ htaꞈ ma ve le k'oˆ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve aꞈ kehˉ le, jawˇmawˇ yaˇ paˍ g'a hpehꞈ ve aꞈ kehˉ naˉ, ca k'o k'o jawˇmawˇ yaˇ paˍ g'a hpehꞈ leh, aˉ yaˇ yaˍ htuˇ goˬ aꞈ sheˉ lai ve aꞈ kehˉ, oˇ yawˇ ve chaw ceuˬ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve aꞈ leuˆ yuˬ ve le, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve aꞈ kehˉ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuh piˇ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha jawˇmawˇ ve nyi ma zuhˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ la ve aꞈ yawˇ kawˆ ve k'oˆ ve, chi ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ta te shehˍ hpaˇ kaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ hpiˆ tuˬ le, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ-a veuˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aꞈ kehˉ, a shu yawˇ ve chaw haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve aꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ-a veuˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, g'aˇ hteꞈ yeunˇ hkanˍ sheˍ, nyi ma zuhˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ yeunˇ hkanˍ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ laˇ chehˇ ve, awˬ to aꞈ nyiˉ laˇ chehˇ ve, hkanˍ naˍ hpiˇ siˇ jeˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui g'a pfuhˇ g'a taˆ ve, awˬ to g'a pfuhˇ g'a taˆ ve, nyiˉ chehˇ baˆ chehˇ ve cawˬ ve hk'e le, nyi ma nyiˉ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma nyiˉ ve aꞈ g'a hkanˍ maˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve law. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chehˇ-a mawˬ dawˇ kaꞈ nyi ma nyiˉ chehˇ mehˍ le, kanˉ te chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve. A lo, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ma, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le, hk'e g'a te tuˬ ve k'oˆ ma, g'aˇ ceuˬ cawˬ tuˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi ma nyiˉ ve. Chi hk'e ve awˬ vuiˬ hawˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ma, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o, ทลิสิต tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve ceˇ. ทลิสิต Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo makrothumia tehꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Makrothumia chi awˬ Latin hkawˇ shuˍ le, Latin. Chi ve chi awˬ htaꞈ ma ve k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ k'o, စိတ်ရှည်သည်းခံခြင်း nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh g'a yeunˇ hkanˍ ve ceˇ. Yeunˇ hkanˍ ve oˇ ve chi kaꞈ htaꞈ ma ve aꞈ g'a yeunˇ ve le k'oˆ k'o, ကြမ်းကြုတ်စော်ကားသူအား သည်းခံနိုင်ခြင်းဖြစ်တယ်။ Peu-eˬ caˇ jaˇ ve, hehꞈ hkehˉ laˇ ve, kaoˇ laˇ ve, peuˬ taˆ tuˬ te laˇ ve, shoꞈ shaꞈ tuˬ te keu laˇ ve aꞈ g'a yeunˇ ve ceˇ ve, yeunˇ hkanˍ ve nyi ma chi. Chi htaꞈ pa taw, Maccabee k'oˆ ve canˇ pehˍ yoˬ le chi kaꞈ. Maccabee k'oˆ ve, hiˉ awˇ awˬ hk'aw lo htaꞈ ma ve aꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, Maccabee k'oˆ canˇ teˇ ceuˬ law le, sorry, canˇ pehˍ maˇ heˆ, Maccabee k'oˆ ve canˇ, yawˇ hui maꞈ bawˆ tuˬ ve, oˇ ve yawˇ hui ve liꞈ dawˇ lonˉ hkawˇ naˉ. Oˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ သည်းခံခြင်း, သည်းခံခြင်း, nyi ma g'a zuhˬ ve mehˍ, g'a yeunˇ hkanˍ ve mehˍ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e, htaꞈ ma ve aꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o hk'e, chaw ciˇ g'aw maˍ laˇ maˇ hkawˇ le, peuˬ htaˇ laˇ ve hkawˇ k'awꞈ sheˆ-a. ရောမသည် ကမ္ဘာကြီးကို တိုက်ခိုက်ရာ၌ သူတို့၏ မူဝါဒ စိတ်ရှည်ခြင်းဖြင့် တိုက်ခိုက်ခဲ့ကြောင်း တွေ့ရတယ်။ သူတို့ မတိုက်နိုင်သေးဘူး။ ရှုံးနိမ့်သည့်နေရာ၌ ဘယ်တော့မှ ငြိမ်းချမ်းခြင်း မလုပ်သေးဘူးတဲ့။ ရှုံးကြောင်းကိုလည်း လက်မခံဘူး။ Awˬ leh meuˇ teˇ cawˆ chi, နိုင်အောင်သည်းခံပြီးတော့ နိုင်အောင်သည်းခံ၍ တိုက်မိသဘောကို ဆောင်ခြင်းဖြစ်တယ်။ Maꞈ bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui maˇ g'aˇ heꞈ ve chi aꞈ, yeunˇ hkanˍ heꞈ ve ceˇ k'oˆ ve le. Teˇ nyi gaˬ k'o yawˇ hk'a g'aˇ k'awꞈ bawˆ-a k'oˆ ve, yeunˇ nyi naˉ ca k'oˆ k'o, tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve, yeunˇ hkanˍ ve, nyi ma zuhˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, nyi ma zuhˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, maˇ g'aˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ caˉ hk'a hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ tuˬ le k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ, shawˍ nyi leh awˬ hk'e, dawˇ nyi leh awˬ hk'e k'ai iˉ chehˇ a ve oˇ ve aꞈ. Oˇ ve ce k'ai iˉ chehˇ a ve aꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ leh henˇ yuˬ tuˬ tawˆ la ve naˉ, haˍ kuiˬ teˇ maˬ maꞈ mawˬ jaˇ htaˇ ngaˬ hui hpaw e ve k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e maˇ te-o ve maˇ heˆ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve k'oˆ chi awˬ nuˇ nehˆ ve maˇ heˆ. Nuˇ nehˆ ve maˇ heˆ, nuˇ nehˬ ve. Ngaˬ hui nyi ma zuhˬ chaweh taˍ chehˇ ve k'oˆ chi awˬ hk'e a shonˇ piˇ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te k'o k'awꞈ g'aˇ tuˬ ve le k'oˆ ve aꞈ peu-eˬ dawˇ nyi leh awˬ hk'e, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi, awˬ ta te shehˍ hpaˇ hk'aw lo g'a cawˬ ve ceˇ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui g'a k'ai ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e, nyiˇ shehˆ nyi te leh ngaˬ hui te peuˬ g'a ve maˇ heˆ law. Hk'aˬ maw maw g'a k'awꞈ chehˇ keu a leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh ngaˬ hui g'a k'awꞈ te tuˬ sheˍ ve k'oˆ ve chi a le. Hk'a dehꞈ nyi ma zuhˬ chaweh yeunˇ a ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui chi ve aꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ maˇ hpehꞈ g'a ve aꞈ pa taw, awˬ ta te shehˍ hpaˇ lehˬ, nyi ma zuhˬ ve k'oˆ ve peˍ taꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a teh ve ceˇ awˬ paˇ awˬ. Peu-eˬ nyi ma maˇ zuhˬ a laˇ k'o lehˬ chi maˇ heˆ sheˍ ve naˉ, awˬ ta te shehˍ hpaˇ cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve a yeˬ chehˇ ve maˇ heˆ sheˍ. Nyi ma tawˆ e teˇ hk'e te a laˇ yoˬ k'o, chi g'aˇ hteꞈ g'a k'awꞈ nyiˉ nehˬ ve nyi ma g'a zuhˬ sheˍ. Ngaˬ tawˆ e te yaˇ gaˬ-oˬ laˇ le, ngaˬ k'oˆ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na gaˬ-oˬ laˇ, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na tu te yaˇ gaˬ-oˬ laˇ, te g'a k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ heˆ le k'oˆ ve, chi ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ yoˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ g'a daꞈ kehˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ ta te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'a daꞈ kehˬ ve, g'a daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, teꞈ chiˉ awˬ shuˉ maˇ cawˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ keu gaˇ shehˍ gaˇ ve hk'e g'a ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ ta te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ tcuh laˇ ve hk'e, te tcuh laˇ ve hk'e ceh g'a te ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ le le Hkriꞈ peꞈ g'a nuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ le le Hkriꞈ peꞈ g'a nuˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ ta te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, oˇ yawˬ, aˉ cheꞈ chi ma ma awˬ kaꞈ g'a loꞈ e ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, yeˬ myaˇ yeˬ naiˬ miˇ myaˇ miˇ naiˬ k'oˆ hk'e le, shu ve chehˇ kuiˬ, shu ve venˇ, haiˬ ve chehˇ kuiˬ, beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e yawˇ hui geh teˇ geh loꞈ e la ve, ngaˬ hui chi shu peꞈ ngawehˇ la ve, shu hk'e ngawehˇ la ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ tcuh peu laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ peꞈ g'a hawˉ piˇ ve ceˇ le. Yeˍsuˆ peꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a hawˉ piˇ ve, chi ve chi ngaˬ hui ve yeˬ mvuhˇ e hk'e le g'a hpehꞈ piˇ a ve naˉ, ngaˬ hui aˬ mawˬ a ceh kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ peꞈ g'a hawˉ piˇ ve, chi hk'e te hawˉ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˍ a laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ keu a laˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ a laˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve leh daꞈ kehˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ-oˆ. Le teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e suh ve maˇ heˆ a laˇ. Teꞈ chehˇ ve k'oˆ chi ngaˬ hui naˇ laˇ naˇ naˇ te chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ oˇ ve lehˬ teꞈ chehˇ htaˇ ceh g'a ve pa taw, hk'a te tawˆ la ve hk'a peu-eˬ lehˬ, kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ ta te shehˍ hpaˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ g'a hpehꞈ piˇ law tuˬ yoˬ tehꞈ, hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6, 11, 12 awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ mawˬ gaˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 htaꞈ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ maˇ g'aw htaˇ, chaw ngaˬ cehˇ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve le, haꞈ lu pawehˬ maˇ g'a te le. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ lu pawehˬ maˇ g'a te. Pawˇluꞈ yehˇ gaˇ ve chi haꞈ lu pawehˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Agape k'oˆ ve tawˇ htaꞈ yehˇ gaˇ ve ceˇ. Agape tehꞈ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ yehˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui pon k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ leh, daꞈ ve awˬ bon tawˆ la tuˬ yawˇ ve a shaꞈ taˇ g'a hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ ve haꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ chi teˇ ceuˬ g'a cawˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve 15 ceuˬ cawˬ ve law ve. Haꞈ ve chi 15 ceuˬ cawˬ ve law. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 4 te leh 7 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'aw tawˆ jaw leh a nyi haˉ g'aw tawˆ nyi ve 15 ceuˬ cawˬ ve law. Haꞈ ve chi teˇ geh k'awꞈ na veuˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, chi haꞈ pehnˇ ve a nyi chehˇ ve leh haꞈ pehnˇ ve lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh haꞈ k'aˉ puiˉ ve yoˬ ce. Teˇ maˬ le chi nyi ma hk'aw k'awꞈ k'ai nyi. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hkawehˉ puiˉ ce. Maˇ hkawehˉ puiˉ, maˇ hkawehˉ puiˉ kaꞈ teˇ ceuˬ. Maˇ hkawehˉ puiˉ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, a shu yawˇ awˬ to po maˇ ca puiˉ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Le, haꞈ pehnˇ ve hk'aw ceh hk'a biˇ cawˬ ve law le, 15 lawn cawˬ ve. Ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ hk'a nyiˇ ceuˬ biˇ-oˬ le. Hk'a nyiˇ ceuˬ haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ 15 shiˍ chi awˬ hk'aw lo hk'a nyiˇ shiˍ nawꞈ le tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ-a veuˬ. Teˇ pawˆ lehˬ a ciˉ vaiˇ chaweh k'awꞈ k'ai veuˬ le. 7 naˍ riˍ 5 miˬ niꞈ gaˬ law hk'awꞈ nawˉ 15 miˬ niꞈ awˬ hk'aw lo le. Suhˍ maˬ teˇ maˬ yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ te law ve awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ htawˇ maˇ le. Dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ k'ai mehˍ. Dawˇ law kuiˬ g'a teh ve yoˬ. Le, dawˇ law kuiˬ g'a teh ve yoˬ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ lehˬ, daꞈ baꞈ teˇ, dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve ngaˬ hui ve co co taiˍ taiˍ mvuhˇ naw ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceh tiˉ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ shiˍ k'ai tuˬ yoˬ. Aˬ laˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ teh leh g'a shiˍ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ maˇ le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ nuˇ shiˍ k'oꞈ-e tuˬ ve law. Le, ngaˬ hui g'a shiˍ k'ai piˇ tuˬ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a shiˍ k'ai piˇ tuˬ ve law. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ceh tiˉ kaꞈ k'awꞈ ha lehˬ chehˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ k'aw cehˬ awˬ kaꞈ g'a k'awꞈ k'ai tuˬ sheˍ ve law k'o, yaꞈ k'aw cehˬ awˬ lawn k'o, le, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ ngaˬ te laˇ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ k'aw cehˬ awˬ lo cawˬ ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ mehˇ chawˇ ma yaˇ fuiˉ kuˆ nyi yaˇ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve, hpaw chehˇ ji chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ k'oꞈ-e tuˬ awˬ pon g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui awˬ tan te chehˇ ve chi, oˇ awˬ baˬ hpawˇ lo hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai leh nawˬ teˇ geh shiˍ k'ai tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ nyi maˬ teˇ maˬ lehˬ, Pawˇluꞈ ve G'uiˬliˇshaˇliˇ dawˇ ji kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ 13 g'aˇ myaˇ hpehꞈ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ leh te ve geh teˇ geh, yawˇ ve shaˍshaˍnaˍ kanˉ chi htaꞈ k'awꞈ leh yuˬ k'ai leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh tiˉ maˇ heˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw k'oˆ ve တပါးအမျိုးသား geh hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ ca te ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui co-e htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te g'a ve aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ te leuˉ ve lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh hk'a gaˬ g'a k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ve tiꞈ awˬ lawn ji hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi htaꞈ pa taw chaw ngaˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ g'aw shaˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ ve nyiˇ awˬ lawn hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 49 hkawꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ 42 hkawꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ lehˬ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ taˉ. Yaꞈ nyi Pawˇluꞈ G'uiˬliˇshaˇliˇ dawˇ nyi leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ yuˬ keu piˇ ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˉ cawˬ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ suhˉ cawˬ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ hk'e g'a paw tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ lehˬ, teˇ, Miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a te ve yoˬ. Miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ ha lehˬ bon hkawˇ g'a te ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve kanˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o hk'e, มหาเสสาเชะ le, ngaˬ hui htaꞈ tcuh peu laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ awˬ pon tcuh peu laˇ chehˇ ve shaw lonˉ hpehꞈ ve yoˬ, shaw. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ vuiˬ chi htawnˍ ma ve g'a k'awꞈ te tuˬ cawˬ loˍ heˆ le k'oˆ k'o, chi hk'e le ve awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve paˍ ve mvuhˇ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ te ve te ve k'oˆ chi htawnˍ ma ve aꞈ ceh te chehˇ ve le. Teˇ chi pun teˇ pun hpu taˆ yuˬ leh ceh ngaˬ hui te chehˇ ve, teˇ hk'awꞈ k'o teˇ kaiˬ laˇ, shehˆ hk'awꞈ teˇ g'aˇ k'o teˇ ve laˇ, maˇ heˆ kaꞈ saˍ laꞈ hu piˇ ve laˇ k'oˆ ve chi hk'e ceh tiˉ ngaˬ hui te chehˇ ve naˉ, te ve kanˉ chi awˬ hk'e cawˬ ve mawˇ hpu taˆ yuˬ leh ceh te ve, chi ve teˇ hk'ehꞈ aꞈ kehˉ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi dawˇ nyi tcuh gaˇ ve, chi ve teˇ hk'ehꞈ aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve paˍ ve mvuhˇ, sehˉ kaˇ mvuhˇ, luˬ daˇ mvuhˇ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon tiˇ taˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw shawˍ teh leh fuiˍ teh leh awˬ hk'e k'ai tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o htawnˍ ma g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve สามပြကွင်း, သာသနာကွင်း k'oˆ ve awˬ hk'ehꞈ htaꞈ ponˬ k'ai leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve တပည့်တော်စု k'oˆ ve tawˇ maˇ maˇ yehˇ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui တပည့်တော်စု k'oˆ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw tcuhˉ caꞈ maˇ mawˬ le. ရန်ကုန် hk'e ve မန္တလေး hk'e ve k'o တပည့်တော်စု k'oˆ ve pehˇ jaˇ. Htawnˍ ma te ve le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ oˇ ca kawˍ a leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ taˍ hpehꞈ la ve oˇ ve chi htaꞈ maˇ baˬ k'oˆ ve le, shu maˇ chiˇ baˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e htawnˍ ma k'awꞈ te piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ hui ve တပည့်တော်စု k'awꞈ shawˍ leh awˬ hk'e, peu-eˬ loˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve aꞈ sheh k'ai piˇ chehˇ ve ha pa hpfuhˇ, htawnˍ ma ve g'a hpiˆ siˉ piˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ nyi leh awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ oˇ teˇ moˍ aꞈ ga piˇ ve aꞈ te leh awˬ hk'e uiˍ la leh awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ la htaˇ, တပည့်တော်စု maˇ teˇ piˆ le, a teˇ piˆ hpehꞈ la htaˇ tehˬ aˉ piˇ ve, maˇ hpehꞈ ceh ceh te piˇ ve k'oˆ ve. Chi hk'e ve aꞈ te g'a chehˇ ve စီမံကိန်း teˇ hpaˍ te g'a chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ te tuˬ loˍ sheˍ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ sheˍ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hpaw k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ la peuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, hk'aw lo teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo shaˍ shaˍ naˍ ve စီမံချက် cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. အသင်းတော်၏ သာသနာစီမံချက် ရှိသလား မရှိဘူးလား k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui teˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te leh awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ pa la tuˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon စီမံချက် le hk'aˬ hk'e te tuˬ le, yawˇ awˬ pon budget hk'aˬ hk'e te swehˇ tuˬ le. Le chi ve awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ htawnˍ ma ve te tuˬ le, htawnˍ ma ve te tuˬ le, teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˬ hui ve စီမံချက် hk'a lehꞈ te tuˬ loˍ ve. စီမံချက် chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ na g'a tuˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, စီမံချက် lonˉ chi htaꞈ htawnˍ teh leh peu-eˬ awˬ g'aˇ keu keu leh k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ te paˍ, bon kanˉ te paˍ htaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hu tawˆ piˇ-oˬ le. G'aˇ ve ngaˬ hui hu tawˆ ve k'oˆ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ceh k'awꞈ te tcuh tuˬ awˬ pon hu tawˆ ve maˇ ve. Biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui jehˇ sheˍ k'oˆ puiˉ a laˇ. Chi hk'e maˇ heˆ leh, teˇ hkui jehˇ sheˍ maˇ heˆ leh ngaˬ hui geh biˇ-oˬ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hu tawˆ piˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ chi le, into the world le, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo zeˇ tuˬ awˬ pon, peu-eˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ စီမံချက် teˇ maˬ te leh bon kanˉ te paˍ, le bon kanˉ te paˍ hu tawˆ piˇ ve, hu tawˆ piˇ peuˬ a laˇ k'o leh nehˆ taˆ sheˍ piˇ a k'o k'ai tcuh ve, bawˆ e tcuh ve, loˍ ve ga piˇ k'ai ve le, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu-oˬ laˇ tehꞈ teˇ teˇ maˬ dawˇ nyi gaˇ ve. Nyiˇ teˇ maˬ lehˬ htaꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˇ ve 5:20 chi, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve aꞈ diˇ gaˇ miˇ maˇ htoˇ a laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ ve peˍ taˍ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve g'a mawˬ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ k'oˆ laˇ htaˇ gaˬ k'o, shaꞈ kawˇ-oˬ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ-oˬ neˬ k'oˆ k'o, teˇ hkawˇ k'awꞈ na, hk'aˬ ma ma cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ chehˇ-oˬ le. Le, hk'aˬ ma cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ chehˇ-oˬ le. Le, hk'aˬ ma cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ chehˇ-oˬ le k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ k'awꞈ htehˍ la ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ geh chehˇ ve, teˇ geh caˇ ve, teˇ geh yehˇ ve k'oˆ ve law mehˍ. Lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi peu-eˬ hk'aˬ ma ma ca pyawˬ-a ve naˍ maˇ shiˍ k'oˆ ve le. Mehˆ cuˉ kuiˬ-a leh dawˇ nyi-a k'o, Liꞈ hpu taw shiˉ taw a g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ teˇ nyi a g'a nyi. Peu-eˬ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ geh pehˬ yehˇ ve ceˇ, teˇ geh caˇ ve ceˇ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve chi dawˇ law kuiˬ lonˉ teˇ maˬ teh leh k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Le, chi ve teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, chi ve cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˬ chehˇ-a ve law k'o kaꞈ, hk'aˬ ma ma k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a yeˇ te-a veuˬ. Shehˆ teˇ maˬ htaꞈ ma le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve dawˇ law kuiˬ dawˇ mawˬ g'euˆ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui LBM teˇ hpaˍ teˇ geh mui leh, a hpawehˇ choˆ ve master plan htaꞈ swehˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˆ la peuˬ mehˍ le. Kanˉ vawꞈ paˍ kanˉ hto ve shawˉ pawˍ naˍ hpaꞈ nyi naˍ laˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ k'uˉ kaˬ leh master plan hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ keu-a veuˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ ve dawˇ law kuiˬ chi le, dawˇ law kuiˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Le, ceuˇ caˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ na g'a htaˇ hk'a gaˬ g'a te piˇ lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ te ve chi ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ ngaˬ te k'o ngaˬ hk'aw ceh tiˉ dawˇ-a ve k'o le. Ceuˇ caˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ maˇ chaˆ maˍ naˉ, chaˆ maˍ g'a tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e plan loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw teˇ geh k'ai-a veuˬ. Teˇ pawˆ lehˬ a hpawehˇ choˆ aꞈ taˍ te-a laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ geh k'ai-a veuˬ. Le, ngaˬ hui teˇ hk'aˇ dzehˬ naˉ le, hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e, ceuˇ caˬ awˬ yanˇ teˇ yanˇ hk'a gaˬ dawˇ law kuiˬ oˇ ve dawˇ mawˬ g'euˆ oˇ ve htaꞈ shiˍ-a leh, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve ceuˇ caˬ, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve nehˬ, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve a hpawehˇ choˆ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai chehˇ ve le. Ngaˬ hui ciˇ-a ve iˉ mvuhˇ chi awˬ paˍ laˇ awˬ ma laˇ le, hk'aˬ hpfuhˇ hpfuhˆ k'ai tuˬ ve le. Chi teˇ pawˆ k'ai chehˇ ve chi hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ po k'ai ve le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ mawˬ g'euˆ g'a te ve k'oˆ ve, a hpawehˇ choˆ taˍ te-a laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw nehˬ leh awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a gaˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ te k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Dawˇ mawˬ g'euˆ te k'ai-a veuˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ma le, le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve budget hk'a dehꞈ g'a shawˍ te ve yoˬ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui plan awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ peuˬ. Le, teˇ chi pun teˇ pun ve, le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ keu chehˇ ve ponˬ maˬ hpfuhˇ taˇ, aˬ htuˇ aˬ luˬ ngeuˍ hpfuhˇ taˇ, le, yehˇ ve hpawˇ k'oˆ ve budget htaꞈ hk'a leh shawˍ te leh, yehˇ ve chi htaꞈ hk'aˬ awˬ lo g'a ve le k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ shawˍ leh awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon budget စနစ် kaꞈ k'ai yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ leh, chi hkui constitution awˬ hk'aw hk'a gaˬ, bylaw hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui keu leh awˬ hk'e, le, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi k'o lehˬ, ngaˬ hui hto ji ve htaꞈ yuˬ leh bon pawehˇ lonˉ gaˬ k'o lehˬ, yehˇ-oˬ ve hehˉ le. Hk'e k'ai tuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ shawˍ nyi dawˇ nyi-a veuˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ma le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ceuˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve yonˍ hk'aˇ uiˍ la tuˬ leh, teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ g'a gu ve yoˬ le. Kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ g'a gu ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ k'oˆ ve ဘက်စုံဖွံ့ဖြိုးခြင်း, ဘက်စုံဖွံ့ဖြိုးခြင်းရဲ့ စီမံချက်ရေးဆွဲနည်း kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ piˇ-a veuˬ. G'aˇ-oˬ ve ngaˬ hui awˬ ဝိညာဉ်ရေး aꞈ tiˉ k'ai ve law le, bon hkawˇ maˍ ve, bon shinˉ nyi sheh k'ai ve k'oˆ ve chi aꞈ diˇ gaˆ ngaˬ hui awˬ neˇ chi Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi te chehˇ ve, chi ve teˇ hk'ehꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ leuˉ ngaˬ hui ဘက်စုံဖွံ့ဖြိုး la tuˬ awˬ pon ngaˬ nyi-a ve hkanˇ chaw teˇ hpaˍ le, maˆ tiꞈ ngeuˍ hpfuhˇ taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve, yuˬ leh awˬ yawˇ hui htaꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, oˇ haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve cuˬ shiˍ hpfuhˇ-a teˇ hpaˍ k'awꞈ ga piˇ ve teˇ hpaˍ le. Kaˇ laˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e oˇ shu geh ca henˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo le, Kaˇ laˇ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve grammar speaking awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˍ g'a ve program teˇ hpaˍ, music program teˇ hpaˍ yaˇ chaw le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hawˉ lo program laiˉ maˬ ဘက်စုံဖွံ့ဖြိုး tuˬ ve program, teˇ ceuˬ le hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve kanˉ hk'a laiˉ maˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ htaꞈ ma le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha ve shaˍshaˍnaˍ kanˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ, g'a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi shaˍshaˍnaˍ kanˉ te te k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ-oˬ ve yaꞈ nyi-a. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ ceh nyi-a kaꞈ shaˍshaˍnaˍ kanˉ hpehꞈ-a ve awˬ hoꞈ ha g'a cawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ to hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve oˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve naˍ manˇ hawˉ pfuhˍ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui aꞈ ceh nyi-a kaꞈ shu awˬ pon shaˍshaˍnaˍ hpehꞈ-a ve, te ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hpehꞈ a ve le, chi ve htaꞈ taˇ leuˇ piˇ le, chi ve htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Awˬ leh meuˇ tawˇ, nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ 12:3 Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ yoˬ le chi. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve shaˍshaˍnaˍ kanˉ awˬ pon g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ lehˬ, maˇ miˬguiˬ awˬ pon Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ coˇ caˇ k'ai-a veuˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ chiˇ aꞈ taˉ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ-a ve pa taw maˇ k'oˆ, haˍ ve g'awˇ ve hk'aˬ ma g'a hpu taˉ ve, a shaꞈ g'a tanˇ taˉ ve, yawˇ miˇ ma, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ g'a suh taˉ ve, htawnˍ hk'aw g'a geh taˉ ve, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'a hpu puiˉ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ teˇ co-e maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law taˍ ve lehˬ, g'uˇ suhˉ hpawˇ lo k'oˆ k'ai taˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, John G. Peter k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ tan te leh awˬ hk'e, oˇ Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ lo tcuh peu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Htawnˍ ma g'a ca te ve le k'oˆ k'o hk'e, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ ca te tcuh ve yoˬ ceˇ. Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ, aˉ poꞈ veuꞈ tuˬ ceh kaꞈ maˇ cawˬ, ti caˇ hk'a caˇ ve miˬguiˬ maˇ daꞈ le, haˍ g'awˇ ve yoˬ. Caˬ shiˍ caˬ hk'aˇ jawˬ hk'a dehꞈ maˇ ca le. Laiˉ ceuˬ awˬ hpfuhˇ, laiˉ ceuˬ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'a shaˉ caˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve. Nyiˇ shehˆ hk'awꞈ gaˬ laˇ leh, Peter chi dawˇ maˇ tawˆ ceˇ. Ngaˬ te ve shiˍ shehˆ g'uꞈ e ceh tiˉ sheˍ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ leh, chi nyiˇ shehˆ g'uꞈ e ve a tehꞈ a taˇ yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ. A loˬ, paoˍ muꞈ kaꞈ nuˇ cuˇ kaꞈ dawˇ meuꞈ jaˇ-oˬ. Oˇ chehˇ a k'o teˇ nyi le le, le kaˇ ciˇ toˇ ve, ha pa hpfuhˇ htoꞈ k'o k'ehˆ g'a te chehˇ ve, miˇ yaˇ geh g'a chehˇ ve, yaꞈ nyi k'o g'a hpaˆ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ k'oꞈ e gaˇ ve. A loˬ, k'oꞈ e ve shawˆ k'o, dawˇ nyi leh awˬ hk'e yaꞈ k'aw juˇ k'oꞈ e chehˇ htaˇ, yawˇ ceˇ caoˬ g'oꞈ ehˉ, ceˇ caoˬ yaˇ yehˬ teˇ g'oꞈ meh po htoˇ tawˇ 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 k'ai ce k'oˆ ve, Aˍfriˆkaˆ chaw chi awˬ pehˇ hkehˇ dawˇ dawˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a leh bon chiˇ mvuh ve. A loˬ, yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ haˉ kaꞈ a te jaw yaˇ chi htawnˍ a te chehˇ leh ca k'ehˉ nyi dawˇ leh meh. Yawˇ ceˇ caoˬ yaˇ meh muꞈ hk'uˇ hkehˇ dawˇ a leh, g'uˇ suhˉ awˬ muiˬ nyiˉ hpfuh teˇ hpfuh te a leh, iˉ shiˍ teˇ nyiˇ shehˍ te a leh, caˇ tuˬ g'a caˇ yoˬ te htaˇ bon lawˬ chehˇ ve law ceˇ leh ha lehˬ leh, po htoˇ ve, yawˇ yaꞈ taw ve suh laˇ yoˬ. Aˬ suhˉ nyi teˇ nyi shiˉ htaˇ bon maˍ ve ceˇ yawˇ. Po htoˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon le dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn, ngaˬ hui maˇ haˍ maˇ g'awˇ le, co co mvuhˇmiˬ lo g'a taˆ k'oꞈ e tuˬ ve awˬ lawn, bon zuhˆ maˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e yawˇ hpaw k'oꞈ e yoˬ dawˇ chehˇ htaˇ, yawˇ ceˇ caoˬ yaˇ ehˉ haˍ jaˇ ve chaw muiˬ nyiˉ hpfuh teˇ hpfuh caˉ tehꞈ leh awˬ le, iˉ shiˍ teˇ nyiˇ shehˍ shaˉ tehꞈ leh awˬ, peu cehˬ dawˆ bon dawˆ leh pawehˇ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh awˬ, yaꞈ taw jaˇ leh awˬ dawˇ cheˆ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ chiˇ a yoˬ. Ngaˬ suh kaꞈ chaw suh piˇ le. Teˇ nyi k'o ngaˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw ngaˬ dawˇ mawˬ a ve lehˬ, peu mvuhˇmiˬ chi teˇ taw awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ la leh awˬ hk'e, ngaˬ htaꞈ pa taw Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ caoˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ k'awꞈ chiˇ aꞈ veuˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, yawˇ ceˇ caoˬ yaˇ bon chiˇ mvuh ve leh pawehˇ te chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ leh yawˇ ve nyi ma oˇ ve htaꞈ baˬ taˉ g'a leh, k'awꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ g'a g'aw jaw ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'a haˍ g'a g'awˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ k'ai piˇ. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui maˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ uiˍ la chehˇ ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ceˇ caoˬ yaˇ, ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ kaꞈ nyi leh, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lonˉ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi leh, k'awꞈ caˉ leh daꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, lehˬ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.